Nakaribayan ning putukan tropa kang gobyerno ang miyembros kang Communist Terrorist Group sa Barangay Kaguskos, Libon, Albay, alas 7 kasudmang aga. Sigun sa hepe kang Libon PNP na si Police Captain Victor Burhal, matapos na mabiripikar ang sumbong dapit sa presensya kang rebeldeng grupo sa nasambit na lugar, tulos sindang nagkondusir ning operasyon, kaiba ang miyembros kang 49th Infantry Division Philippine Army, Regional Mobile Force Battalion, asin Provincial Mobile Force Company, na nauli sa engkwentro sa 5 miyembro kang Communist Terrorist Group. Bali po ang naka-encounter kasi ang na-encounter ng tropa po is yung 5 na pustian, yung advance party pong 5 na limang katao. Pero ang main body po is almost 40 daw po ang naka-doon sa ano. So ang nabangga po ng tropa is yung security po. So nagkatakbuhan agad ng nagkaputukan. Matapos ang 5 minutos na ribayan ng putok, tulos man na nagkondusir ng hot pursuit operation ng otoridad, mantang na-recover sa lugar kang engkwentro ang sarong M16 rifle, M653 rifle, mga bala, magasin asin iba pang gamit pang insurhensya. Iyan po ang magiging procedure kang samuyang istasyon na ipapa-crossmas po yan kasi imamatch po yan sa mga nagkaigong mga shooting incident po dito sa Libon, and then imamatch po yan kung parehas yung magbaba sa sa cross matching nila. Mayo mananaita lang nalugadan o binawian ng buhay sa tropa kang gobyerno, mantang padagos man napigaram kung may nalugadan sa mga nakaengkwentrong NPA. Dakula po iting tabang sa Banwang Libon kasi data po kung ano ang plano nila digdi sa Libon, so magayon na pong na-deter na-enkwentro agad dito, hindi kumbaga na-suppress tulos kung ano man po ang plano nila dito po sa Banwaan ng Libon. Katakod kay ni, nangapudan man ang PNP sa publiko, na tulos na ipaabot sa saindang karaman ang mga manunutara na presensya ng rebeldeng grupo, ngani tulos hinday ning maaksyonan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal